N'eo ket morse re abred evit deskiñ kanañ ha dañsal asambles. E Banaleg e vez aozet kentelioù kan-ha-diskan evit bugale daou skol ar gumun. Ba ar pal zo lakaat un tammig an dud yaouank ba'r jeu a-fet festoù-noz. Merzet on oa gant tud all e oa war goshaat e yee tud er festoù-noz. Ha me 'm eus desket mod-se gant ar c'helenner din. Me 'm eus soñjet e oan kap ober kement-all gant skolidi peogwir me zo skolaerez 'ba Diwan aze 'ba Banleg. Ur wech ar sizhun e vez bodet triwec'h bugel en diavaez eus ar skol. El lec'h mont d'ar c'hleub mell-droad da skouer e teuont amañ evit o flijadur. Plij din a ran ivez dañsal ha kanañ gant daou. Te a anavez ar ar c'hanaouenn n'eo ket diaes, met se te na avez ket ar c'hanaouenn eo diaes. Desket 'vez kanañ ha diskanañ en ur zoujañ da bazioù an dañs hep mont re dre ar munudoù memes tra. Pa n'int ket bras war evit evit gouzout merañ ar c'horf, evit dañsal hag ouzhpenn-se dañsal en ur kanañ. Neuze desket 'vez dezhe dre vras an dañs ha peurliesañ muioc'h evit an hanter anezhe a zeu a-benn da zañsal vrav hag ar re all a gompren al lusk hag a heul ar re all hag a gan kwa. Ha mat pell zo, skolig kan ha diskan Banaleg zo digor d'an holl vugale a vez o teskiñ brezhoneg.